matam kuirabagi tungda mayambu khairamjari isagi achinba khara leibana matam kuina wari asi lepcharure ngasidagi hauraga hanagi matawkom wari hapcharaage haiduna haijari adudi fare ngasigi wari asi taminasi namitu 2010 gi December gi date 15 ni aise yumda sum lachanba adu hainadabadagi paisa khara khara thokpa yaba thabak ama sum yanki kona thabak macha amadi fangki thabak asi ada lairaga tawgadaba thabakni Delhi dani aisu yamna harauki haibadi paisa khara khara fanglani khanbada imanadi yadi ada chatpa haibasi adubu imungi laita laira khajitang orabasu kokadra haiduna chatpani numitugi numidangni aise hanaga manadaba mang ama mangki mang aduda aise masam sangwi nupi amana koitan tani haidana aise tawrami aduga aise humang napi ikang kangi fuklaun hogolai sor asangam hontharaga as kaino hojki mang dubo haina khalli kaisu khanjaludan aise amuk tumthari nungalaba matungda imana aise ada chakani haibaduda chaka thongbiraga lairammi aisu aigi pukadoga firon adu loisalami firon adu loisalaba matungda aise chak adu chathoe chak charaba matungda aise chatnaba thorang tawrami imadu khoiramamaga aise thabak adu chatlami thabak mafam adu yaure ka masa makhak thire ka juju uchina chinna amakhak phangi ka do yamna piklabasu adugi matik masa nali namit adudi aise ka aduda changdona phong aduda tomami adagi lakpegi wabani kaini potharami matamdo nomidangi pung 13 khara helamani aduda aina makeup khara tholakpada aigi kaagi manak aduda table ama khakthai table aduda mi ama phamlaga larik pabigi matawgum murumurubun sombi makhol ama khak aina tarakhi aina kaino khandona mit asi khangpang pangthoaga yenglubadadi kanasu lairamkhide aisu adagi lakpagi wabani kaini aigi bamna oramani haiduna adum tomjan khre numitudi adum tawraga adum haukhre mathangi nungalaba matungda aise aina tawgadaba thabak adu chatlammi thabak sing adu tawraba matungda aise aina laigadaba ka aduda amuk laglammi ka adu yawraba matungda aise chak thongtokle aduga sak cha thoklaga aise ngahek phongda hipammi aduga imag ngahek wari sanarammi aduga aigi phone aduda aise game ngahak sanaraga layammi ngahaki matungni aise tumlage haiduna phone adu thamle aduga urum tarokpagi timing aduda hanagi matawgum nupi amana murum sombigi khonjin amakhak aina tarakhi khonjil adu tabada ai maigai aduda yenglammi adubu hanagi matawgum kanasu laibadi ude ai isada akiba khara fawo haurakhi Faisub adu subchanduna aise kina lairami tanja aduda aina tomliba kangkha adugi makhada khonjinna khotpagi khonjianju aina tarakhi khonjel adu tabada aise kina yengdadi yenglage haiduna kangkha manung aduda jenglammi adubu kanasu laibadi ude ai karino tawriba mayam siu haiduna isada khalli amukju khalle ai kaasi thadolaga chatlasira haina amuk khalle ai kina nimit adudi adum tawraga adum hauki mathangi numitni ai thabak adu amuk chatnaba thorang tawrami thabak adu chatlaba matungda aise ka aduda halakani khanbada aise isada atanba amadi adumak fawi adubu halaktabadi yadabanina ai ka aduda adumak halai ai numit adudi chak kado ngatana thongdolaga chathoklammi thokliba thokdoksing asi imada tammasira haidona khalle phone tawduna aduga amuk khalle tamuraga imana amuk pakhatkini haidona ai pawadu tamdre ai kisukina khanglage haidona khanglammi adubu hantakti hanaga manadaba mawung amada tawrakhi numidangi matam aduda aina thaliba balabasi amung mutpa amung nganba tawwa harokhi mataw aduda aise amuk hena pakhatpa faurakhi ngahaki matungda adumna tawamaga adum mai ado ngale kaisu tawkhidre aisu
humang napi kang kang na as kayino tawriba mayam sibo haiduna khalami ngahak adumna tawamaga aise as sidi tumawana farani haiduna aise kokta phajumna subsanduna tumlage haina tawrami adubu khang haude aigi phawma se kanagumba amana pairaga nikpadawna kata launa phawma se hekta niglakhi matau aduda aise kiman kidana kanna lawrami aina lawbi khonjin adu tabada aigi manaka lairiba thangnariba ka singdagi mi sing chenjalai kaidawrage haiduna aina paw sing adu moida loina tammi moina yamna angakpa wari amakak hairaki nahangai haidoktaba aina lairiba ka aduda nupi amakak siki hai mai thaduna ka aduda lairik tamba lakpa nupi amakak siki hai wari adu tabada ai nunganbaga ka asidagi hongtoklage haina khalami isada amuka hena akibachu fawraklami ai numit adudi thangnabagi ka aduda aise adum laire aise aigi ka aduda laibadu kiraktana aigi thangnabagi ka aduda adum laire nungalaba matungda aise aigi ka aduda changnaga aigi firon singdu loisalduna aise atoba ka ama hongki atoba ka ama hong badagi kaisu tatarokidre adubu aigi isada akiba amadi adumak phawdun lairi matam aduda aina thengnakiba mayam adu khanjalubada ngasigidi wari asi matang sida lohanjare ngasidi wari asi yamna sangdre mateng khak khapsare ngasigidam waro viro mathangda amuk sangnabo honajarke wari hapningba lairabasu comment box da number hapsaramge aduda wari thabiraknaba haijari ngasigidi kainarasi thank you